Si kardom tong nanglitum the, jasemet peta live lahai kevang abang lapen rat pen kachingki kachetong asapso adak do chetson lo. Lahai keklem kedam, kepleng plerek, kechun cherek aputhak lapu isi isi kachingki kachethan pen lapu kedokok ajoine ma asapso katur arkok lo puvoiphit pusitame, don aphan ta chorek lo, cherok tok kedo lapen methang arpu chechini rep pen akenangsot an alamthe ardi kipi pon bom apot abangke lake kadokave ta lake ning arong seroi lo. Lasi amutpi abangke kachingrum pen kopilo kanahok kedo ke. Pini la Karbi atum ke neli kaiketa bom mo kachesorsa aphan abangsi kaita patherong athe lasi pini neli komat aphan kasorsaji aphan neli kevang kali, mane aphan kejoi aphan le kevang ta kali, komat aphan kipuji aphan le kevang kali the, akenangsot an alam kopi ma halaso alamthe abang itum chethan pon nangkok aphan alam chot neli akaprek aphan neli mane aphan kejong pon ta, kejong ponji pu ta neli ning hanghe lapen kipu ponji pu halaso abang ta neli ning hanghe. Si akenangsot kopi ma lasi kachingrum ali lapen kachingrum akenangsot kopilo. Lapen kachingrum pen itum kopilo kelong ke, isi angtong isivet pen, jakong isivet pen, akemang isivet pen, karchap isivet pen, kengkam isivet pen, ri chikip isivet pen, halabangso kachingrum kapathe isi angtong chepado lapen akachinghon Karbi kachepathe ali kopilo. Party ta itum chepathe nangnelo, song chepathe nangnelo, dhorom chepathe nangnelo, akesung abangke jutang lapen lammet aphan kachinghon asonthotsi nelitum ta longle aphan ta halaso aphan itum chinghon thu sinang. Longle aphan kachinghon nang jasemet pen isi akhei le chepathe nang pu pen chingrumlo. Nang apangkre dolo, nang apangkre dolo ta halaso nang apangkre pen nelitum ahokpet abangke kedamtang January 17 arni si nangkachingkiji pu alam dolo ta lata nangchingki kedetlo. Kopima keklemkle keplengple athe akemang si dopiklo apot. Keklem kedam nangji ason dopiklo apotsi nelitum ahin pi arnisivet pen kachingki kepatep un-e apotsi labangso kachingki kachethan abangke ingdeng hini kachingki abang pedopon nang mate second phase a-meeting along nangle kadokave do-an abang ta patep pon nang pusi pulo pen laso kachingki abang kedamtang Arkoi achiklo mate January 17 si nangphaiklo. Chingki nang pusitame haladak abang ta na konatlo pu ho. Konane konane ke nang apangkre dokoklo. Nang apangkre kedokok abangke methang bongsi ilitum abangke ning isivet kachepaklang nangji apor, eklaivet karjap rapet nangji, jakong isivet kachepaklang nangji aporsi methang bongsi kachingnek choi, kachiputot, kachington, kachingthi, lapuson konane doronglo. Ta hala ta neli pudam athai avelo badu aphanta. The punon punon kachingrum kachesong lapen karjap isi angtong chepado ali abangke lapen isi chepadolo, chesonglo lapen ning isi jongsi dolo pulote ke-un-edetji, keplengpledetji, keleledetji, kehaihedetji pu alam ta ave. Hala abang athekthaklo. Lasi pini ephan ardi nangpipe, nangkachingki nangpangkre birta chala thang avepinsi non abangke ilitum arnisi het tame rat amei pi chesonglo, nikep apor pi laso nikep apor ki pen ke jongsi thangnat ta jongsi abirta ave, keklem kedam angthek ta theklongle lapen klemdamde pulote kachesong abang itum ke chengthu phidi pu abangsi itum ka alam pangdak pon asonthot halabangso kachesong armu. Halaso kachesong ke lake kachesong keja ke nelitum le keja ta kali, badu le keja the rat atum pen isi akemang sung rapetlo, elongle phelang kangbolo kesung saiselo pu. Halabangso matha pensi amutpi abangke kachesong aklam along vanglo. Halaso kachesong pen abangke non penapdik isi lo, penapdik isi abang kalilo ho, niphai krepho, niphai krepho arni abangsi la state government atum dak Dispur pen Assam state pensi Karbi Anglong arat aphan nangkachingki nangkachethan aphan abangke nangkachopha abang aphan dosu nangkoklo. Chingki nang, keplengple ason kopisi keplengple ma, kopisi kechokche ma lapen kopisi kelele ma. Hala abangke dak chingki chethan nang pusi neli Facebook along tame halabangso intimation letter abang, halaso order abang neli ta upload lo, nanglitum kadokave ta theklong tahai pu. Lasi hala abangke non Dispur pen ilitum lapu nangkachingki nangkachethan nangpangkre ardi nangkipipe, halaso nangkachingki nangkachethan aphan abangke non niphai krepho arni, arni kangsam porphai throksi Karbi Anglong arat aphan nangkachingkiji aphan ke sorkar ahin pen abangke lamthe abang nangpali nangkoklo. Karbi Anglong lapen Karbi Anglong arat lapen anparta me Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum, Karbi Anglong arat lapen state government labangso tripartite talks labangso kedokok aphitsi puthot Karbi Anglong Autonomous Council pen abangke kachingki kachethan abangke pedoponpo lapen lamrai mukha abang haladak abang riponpo. Lasi amutpi abangke derpiklo non ta. Derpiklo, nangpangkrelo, laso nangpangkre non nangkehang ra jongsi arnisi chesongse armu chepaklangkle lapen arjapje puson nang lap non pini angdeng lata nanghanghedeji. Nikep pulo penap penapdik koson pulo pini apor chitsi alanglitum abangke Konane konane abangke alanglitum abang ardi nangpi abang nangpi thu nangkoklo. La isonlo. Lapen adunthu abang la ta isonlo, labangke non niphai 15 arni abangsi kachingki kachethan abangke, mit, lapu state Dispur pen lapen jasemet pet labangso kachingki kachethan kopi koson angdeng ma labangke havar 26 pen prekjam, havar pen atum kadokave dopetpo, rong asar, recho, lammet amei, jutang asong pen chenglok chu kedamtang an kachingki, nangkachingki nangkachethan aphan kevang atum an aphansi puthot thu labangso kachingki kachethan aphan abangke alanglitum isi order abangke pedok abangsi nelitum chiniponlo. La isonlo. Lapen hini abangke atumi non phadak kachesong ale kopilo pulo tangte lahai abang ta ningkan 50 60 kachesong. Laso kachesong ke labangke PGR, VGR pen anpar abang ta Karbi Anglong angkangpi longle phelang kejok, longle phelang akesung, khei akesung lapen jasemet pet abangke la longle phelang halas bangso akesung pensi ahokpet abangke kachesong abangke patirpilo. Laso along pen PGR ta dolo, Phelangpi along, VGR alam ta dolo, Volongkomji alam ta dolo, Borlangpher mate Langpherpi alam ta dolo, Phelangpi Girls School soil alongle ta dolo, nane irrigation alongle ta dolo, konane abangke Jongjung School alongle dolo, nane LP School, ME School alongle ta dolo. Non lang nang pulo tangte, Phelangpi along non ajak atum abang stay order chevan, hala stay order kachevan abangke hala abangke court along abangke ajak atum kevan atum dokoklo. Council pen kopima laso case dedang lelelang, hala abang le kaprek alamlo. Sitame non lang nang pulo tangte ilitum jongsi chesongse pusonte non Phelangpi along hadak bang parok ajo, parok anglum alongsi Karbi Jirikindeng labangso ISBI, labangso branch abang, hadak Phelangpi hapu parai parok anglum si bidamkok, laso abeng abang non abangke pu Karbi Anglong, lapu parai Karbi arong si lapusi labangso beng abang ta van nangkoklo. Lapen beng abang ta lapu kapangni aphansi chesiklo, longle phelang adim chingkilo lapen non tongsokot abangke alanglitum along kaprek rent ke-en pen alanglitum laso beng abangke van dedi aphansi alanglitum chesiklo. Sonni abangke ningkan 50 60 keplengple kechunche laso kachesong pen abangke isi pen abangke Sarthe Phangcho alongle ke lake joklo joklo, penang an adim ke joklo joklo, Volongkomji joklo joklo, lason thotsi pini ansi itum kachesong dut pen abangke, pini abangke dak la atumi dik alongsi birta kelong, dak soil pen jasemet pen la non la Kheroni Girls School alongle, ladak ta abangke che ke BSO atum school alongle theklor theklor si dak building kachikim, hem kachikim, kedo bor-i kelangrem, halaso alongle si bang anut anut aphan sai kati pen longle kejor thu. Halaso adim tame eviction keklem ponji aphan abang, eviction keklem ponji aphan abang alanglitum chesik chedang pon abang eviction notice abangke atumi dik isi niphai 6 arni si eviction notice abangke issue pusi birta kelong. Sitame jasemet pet eviction notice kelong ke atumi si nelitum kelong lang. Pupo ho eviction notice ke lasi punon punon la eviction notice abang ta jongsi arnisi pen jongsi ilitum AC Angtong abang chepadode, Sarlangle kachesong armu chedengje, lapen Karbi atum ning isi lapen kachesong ining ipung chepaklangkle puson la ta klemkledetji apotlo. Amutpi ke halalo. Lasi kachesong ale abangke isi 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 abangke klangpon bomlo, isi isi abangke chok chok pon bomlo lapen amutpi abangke arnisi pen apor pilo nikep. Jongsi nikep angbong jongsi paplengple pulote rat ke kethurlo, aning kipunglo pu halaso abang ilitum abang ansi chepaklanglo, halaso chepaklang pen pini sorkar pen kachingki aphan alangtum abang puthot ingdeng hini kachingki kachethan aphan labang naphan nangkoklo, lapen isi abangke eviction notice tame along prek long prek pinangkoklo, lapen hapu parai kedo-an ke, parok anglum kedo-an office amukha penang an office an abangke lapu Karbi arong si. Hala pen kedo-an office abangke pu Karbi arong si pu parai si angton ta van-etlo. Lasi laso kachesong pen non ajak atum pu tahai. La kali kenangji ke. Halasi kenangji ke. Halasi chok nangji ke. Halaso kapachokji aphan abang ta angdengpi akapachokji aphan abang laso aphan abang arjap bom klem rapet nang, klempon rapet bom lapen klempon rapet nangpo ilitum. Laso non kechoktang an ahormu ta itum ningkan 40 50, ningkan 70 bak do kapapleng un-e, kapachok un-e asa akam sai sesi la ta pini nangklang nangkechoklo. Pudam nang pulo tangte. Pini ke-un-e pin asai, kepleng un-e pin asai, kamatha un-e pin asai si halaso abang ta pini abangke nangkepleng lapen isi isi abangke angthek abang chetheklong ponlo. Laso abang kedamtang apor ke lapu anta itum ke emang ta homan dam un-e, plengji, klemji lapen klem unlang pu ke matha un-e pin adim si non abang ke keklem pon lapen nani nani isi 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 abang itum thek pon longlo. Sitame hala pen itum ning kangsam kalilang lapen hala le kemang kejut kali. Athe ilitum abang ke amutpi abang si tharle phunphe tik abang ke labang ke kroikre lo lapen chokchelo pusi itum abang ke lam ta ningje pon bomlo. Lapen jasemet pet Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum CEM pen chenglok, EM pen chenglok, MAC pen chenglok, MP pen chenglok, MLA pen chenglok, dak council kachari atum non mama atum si kedo phrong ma. Alanglitum ta aphong aphong ladak stay order alam abang dak vanveri abang si neli puji pu. Aphong aphong stay order kevanver abang ke hala abang ke itum abang si pangthek nai. Itum ke kololo si stay order kedo ma, stay order kedo aphan abang le hem tharle nai lapen tharle serak nai pu le pu kali. Nelitum kipu abang ke stay order kave. Non Uttar Borbil along ason. Non Volongkom Aji along hala dak ta phase 1, phase 2 abang ke komantu ma halaso abang ke non anta itum pangdakdelang. Volangpherpi along dak soil along le do, school along le do. Hala dak LP school, ME school, high school along le do. Phelangpi along abang ke non jasemet pet abang ke alanglitum eviction notice pipon hadak abang ta klem pon pusi halaso abang ta anthek abang thek pon longlo. Lasi lahai abang ke amutpi abang itum kadokave abang si arjur pon rapet pen itum abang arjap pon rapet lo pen pachun pon, kapachun pon bomji aphan abang ke keklem kapangjang pon bomji aphan abang halaso aphan abang itum kadokave itum along abang ta arpu abang ke do-et saiselo. Lasi laso along abang ke ongdung atum neliphan nang-arjudet pu neli pupe, ma mane Angtong T Kathar aphan arjudet pu neli pupe, komane Edison Tokbi aphan arjudet pu neli pupe. Karju abang ke pini nikep plengtanglo, nikre-hini plengtanglo, pini arni an pi apotlo eviction klemkledet ke. Pini arni an pi apotlo eviction pachokchedet ke pu. Non neli punoi, nelitum ta non dak do-an kachesong atum abang ta eviction abang ke klemkledet lapen sorkar atum ko-an angdeng ma keklemkledet nangji apotsi nelitum ahin abang chesong bomlo. Tong bomlo. Lasi nelitum aphan nangkarju pen anpar abang ta ahok Karbi Anglong along inut banghini leader kedo chot le kechok kali pusi pini laso akachesong abang ta ahokpet abang ke ahemphu chekrongkredet lo ke lasi. Lasi pini komane Litsong Rongphar inut kedokok pen le pini Karbi Anglong kejok vani kali. Komane Angtong T Kathar inut kedokok pen le Karbi Anglong kejok vani kali. Lakh pho Karbi jongsi asi Angtong isivet chepat dolo pen hala ansi jokji. Apotsi keklem kechunche, kemang kechunche, kechokche, kelele, keplengple ason do-an amukha abang ta, halahai ason abang ta neliphan ba nelitum anpar akenangsot nei karju nangji abang ke pini sorkar atum kachari hadak anghoi kedo atum ansi arju patir pinai pu lapen halaso akarjujedet apotsi pini Karbi Anglong abang kejut irangrang lo lapen non ke arju nangpo. Lapen anuttin na Karbi Anglong along lo theknon thekthe noi, renoi renoi lapen plengnoi plengnoi, plengnon plengplenon atum abang ta amutpi alam abang ke karju abang ke patir pisip nangpo, arju sip nangji lapen arju lot nangji pu abang ke kaita hak kecheng choche junje kachesong pen ta halaso alam si pubomlo. Lasi ahemphu chehok nangne, keja abang chehok nangne pu ta lahelo. Athe karju ke komane inut asongja, inut abangphu arju lok pen le kechok kali, arjui pulote re asuri armung, alakh armung, Karbi Anglong along Karbi pu atum an jongsi karju pedolo pulo tangte hala an aphi si jasemet pet abang ke ardi nangpiji, lata pleng aplengji lapen chun achun ponji. Lasi neliphan nangkarju eviction mentu pen mentu keklempo pen anpar itum karju ke la sorkar atum kachari anghoi kangni. Kechokchedet, keklemkledet, keklem kapangkri, keklem aihe lapen jasemet pet Karbi pu kachechinine arpu kachedeng thekthe atum aphan abangsi ilitum do-an name arju rapet nangkok the, nelitum ke lalok si karjulo. Lasi halaso abang ke nelitum aphan arjudet pu kali. Tame nelitum aphan nangkarju pen anpar alangtum aphan karju abangsi hala abangsi ardi, nelitum aphan jongsi nangarju thurong pulo tangte haladak komat aphansi karjuvek kelevek ne haladak abang leledet pu. Apotsi ketong abang tong rapet nang, arju pon rapet nang. Lalu, lasi keklem nanglang ason dopiklang tema. Kepleng nanglang ason dopiklang. Kechok nanglang ason dopiklang, ajak chok pon bomlo, kachesong angthek isi isi thek pon long bomlo tame, kepleng nanglang, kechok nanglang ason dolang. Laso ajoine pen areng huso nanglo, hem hele mucholo mane apran dam atum dam nanglo. Lasi hala songbong pen te non hala kepleng plelek kechok cherek ason abang ta, pini kopi apotsi klemkledetlo. Plengpledetlo pu ilitum angbong jongsi ilitum abang chington thurong, chingthi thurong, jongsi cheber thurong pulo tangte hala abangke konane konane ke itum halaso kachesong abangsi akatikuk abang dokokji lapen kepleng ponpe halaso abang dokokji. Lasi ilitum jasemet pen non apor abang kachesorsa kachejong komane mane jongsi neli along ta konane kelet dokok tahai, komane anut kaprek along ta kopine kelet dokok tahai, komane along ta pine kechokche dokok tahai, ta amutpi abangke ilitum akesung akemang abangke party ke party kaprek alam lo, athe akenangsot nai abangke kopima kemang halaso kemang ateng pen arjap ponthip, pathir ponthip aphan abangke itum anuttin dam isi angtong abang isivet pen chejong unji, chesorsa si lapen ilitum angbong pen kachipuchoi kalipin pen akenangsot along abang ardi kipipon abang halaso abangsi meji. Lasi punon punon ilitum isi isi angthek kachetheklong pon ta kachesong pon abangke hala helo. Athe laso kachesong ke pini Litsong Rongphar kachesong ajoine pen isi isi ta kepleng pon kechun pon bom ta kali. Laso akachesong mane Angtong Engti Kathar kejapon, komane Buddha Terang, komane Edison Tokbi, komane Lipson Kro kachesong kejapon, isi isi kachesong kejapon ne laso abangke kechun pon kali. Amutpi lake rat atum pen karjapon, kacheto lapen Karbi atum Karbi kachepathe lapen Karbi atum Karbi kachechini apotsi ahokpet ke isi isi kepleng pon bom kechun pon bom chot, laso kepleng kechun pon ipu ke nelitum ningkan phlikep phokep ke unji pu mathathe. Volongkom Aji along ta itum mathathe, along aprek along aprek along ta itum laso abang klem ipu itum mathathe, te laso abangke jasemet pet ke lalo. Lasi amutpi abangke Karbi Anglong along ke inut banghini vet asong jale kechok kali, asuri armung jongsi teke ejon vet kali. Neli kaike pu berarti teke ejon kali, jon suri ateke dolo pulote la-ansi khei aphan ale doji. Pini komane Rongphar aphan pathebong le kechok kali. Pini Litsong Rongphar aphan rung aret nangho, Angtong Engti aphan rung aret nangho, mane Edison Tokbi mane Buddha Terang aphan rung aret pen le kepleng kali, kerungji pulote a-Karbi arat aphansi rung nai. Lasi laso pen abang itum isi angthek abang punon punon chethek pon long bomlo. Lasi non sorkar pen kachingki, sorkar atum nangkachingkiji aphan nangkachopha. Labangke non niphai 15 arnisi chetongpo, lasi laso arni kopi alam rai ma, kopima nangkechakji, kopima kapapleng hala abangsi theklongpo. Lasi plengple pulote itum rat kedo phronglo ke kaita. Lakh pho Karbi komat aphan keberpo ke. Lakh pho a-Karbi komat aphan itum aning apangsampo. Komat aphansi kachongthuipo. Amutpi abang jongsi klemkle pulote itum thurpak chesongpo. Tame pini keklemkle re, kechokche re ajoine pen jongsi pini isi isi chokpon bomlo, hala kechokche thurek, hala kechokche rek amukha pen ajoine pen jongsi emethang bongsi chesorsa kachington kachingthi kachejong lok kipu abang sorkar aphan puthuthe. Komane komane rat aso aphansi puthurong jongthurong pulote hala ke ilitum alongsi konane akatikuk abang dokokji. Laso kachesong pen jongsi itum lang nang pulo tangte, mane Assam angkangpi asor ta non abangke lake laso alam abangke realize aphan labangke high time lo, mate akarsik nai apor lo pu alanglitum chemathalo. Lapen halaso atengsi Karbi Anglong along non kopisi kepho kachetong ma, kopisi kepho kachetong ma, halaso abangke ahok veklo lapen ahokpetlo. Non jongsi chesongsi arjapji pulo pulo tangte, ilitum abangke akesung abang dokokji pu halaso abangke Assam angkangpi ta Karbi Anglong aphan abang isi a-model asonsi nang-enponlo. Hala ta amutpi abang itum kachesong alelo, itum kaiketa iblak abangke neli pupon bom tilo. Lasi state atum ta laso abangke konane ephan abang nangtheklong pen nangmunthidun hala ke dolo. Lasi hala asonthotsi isi alam ilitum kachini nangji abangke kachesong, chesong thip, arjap thip, ning isipet lapen eklaivet pulo tangte ki-un-edetji alamsi ave. Keplengpledetji alamsi ave. Lapen keleledetji alamsi ave. Pini pulo apor padam chot pule, e der-ong lole, e chokchedet pule, e lapu pule pu. Ante der-ong pulote pu thakthak Karbi Anglong itum Karbi Anglong si do-ik ante. Chesong thu nang ilitum. Ai klemkle rek le chingki chethan nangphar chot ke isi isi klemkle rek hala men along me, hala adim thepo konatsi akenangsot nai lo hala ke klemkledet ke pu. Hala konat non ke Karbi Anglong ke ningkan phokep aphi ilitum laso kachesong along ke Karbi Anglong along akesung do-an ke lapusi tiluk dur ho ilitum non laso kachesong. State pen kachingki, council pen kachingki ta longle phelang alam le kachingki chot kali. Karbi Anglong along ningkan phokep throkkep kechokche keplengple ason do-an abangke elongvetsi ilitum nangvandet. Elongvetsi lapu athu isi, alo thu isi, alo pengsi kipur puja non si ningkan phokep throkkep aphi si. Lapen non Karbi Anglong along konat nasi keklemkle rek kechokche rek kedo ma. Halahai abangke arongpi nangmantanglo non. Laso arongpi abangke menmen si rotpet si itum pakrep bui puke la-an, un ke-unpo ke-un-e alam ke non ta unponbomlo. Same ilitum menmen labangso arongpi abang chorpet un-edet amat aro arim lapu chorponbomsi itum ponbom ma laso aphan laso abang ta ilitum si kachingthon kachingthilok pulote hala aro arim ta chor un-edetpo ilitum. Lasi komane abang jongsi pu, de labangke apor padam chotlo. Ai der onglo le, ai chingki chotpo, ai plengpledetpo le, ai chokchedetpo le, ai lason chedetpo le. Ente nangli komat atum si nanglitum lason kaningje ma? Ai plengpledetpo pu, ai chokchedetpo pu, ai lapu pu, ei der onglo le, ai lapu ke lapu pu le pu. Ente nangli kaningje non dak Facebook along comment nangkipidun atum, ning kangsamse atum, keplengplek pu katheklong atum, kechokche pu katheklong atum, kelele pu ke katheklong atum, de nanglitum ta ning kangsamse chepaklang pen karjap nangpo atumlo ke ante. Neliphan tong nangkipu nangji ma, der onglo pu nangji pu nangji ma? Neliphan tong plengpledet pu nangji pu nangji ma, mate plengpledetlo pusi chesong nangpo pulo nangtum kipu nangpo? Der onglo, inglen onglo pusi laso kanglem kechokchelo, pachok serak nangpo pu tong kaningje nangji ma? Mate ai chingki chot pen lapu apor panahok chot pu pulo itum pu nangpo? Lasi halaso abangke konani konai ke arpu kachechinine kopima pu halaso abangsi pubom. Lasi keklem jongsi klemsip, kemang jongsi mangsip, kachesong prekjek, elamthe prekjek, karjap prekjek, ingthin kachepathe, keklem kedam jongsi kapa, lapu jongsi nirsip pulotangte,